RVA nu le pa, u le naute, mi siangthote cih thulupi nuai pan mi siangtho Romuald tangthu hong hawmsawn ning. Mi siangtho Romuald in AD 950 kumin Italy gam Ravenna khua ah mihau innkuan khat sung pan suak hi. Amah pen leitung nopsaknate le si le sa deihnate i sila khat in khangkhia hi. Nikhat Romuald i pa le a tanaute khat leitang vai-in kitelkhialin a pa in tua a tanaupa that kha hi. Tua thu a mu Romuald in a pa gamtatnate hangin a dipkua lua ahih manin a pa adingin ni 40 sung mawhna dan loh dingin siampi sang khatah pai hi. Tua bangin Romuald a om ciangin a pa in thupi sa mahmah ahih manin amah zong a tapa omdan ettehin amah nuntak hun om lai teng pen San Severo zateh sangah lutin Pasian thu hanciam mahmah hi. Kum thum a sawt ciangin mite gensiatnate hangin Romuald in zateh sang pan paikhia hi. Tua pan amah bek tang om a, zateh sang neute phuanin kum 30 sung mun tuamtuamte ah khualzinin pai kawikawi hi. AD 1012 kumin a phot ahi Camaldoli zateh sang in a minthang penpen sang khat ahi hi. Romuald in leitung nopsaknate zui-in a om mihau tangvalno khat i gamtatziate mawhsakna gen hi. Nikhat ciangin tua tangvalpa in zak ding a kilawm het lo mawhna khat tawh Romuald mindaisak hi. Tua thu Romuald i lawm zatehte in um uh ahih manin amau zateh sang pan Romuald hawlkhia uh hi. Amah in ahih leh tua thute khempeuh kha guk sung tawntung daitak le lungduai takin thuak tentan hi. Ahi zongin a nunglam ciangin thuman hong kitel kik ahih manin a lawmte in Romuald sam kik uh hi. Ama khan neu sungah omin thu a ngen den Romuald in AD 1027 kumin tua khan neu sung mah ah si hi. Misiangtho Romuald aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.